Nwar. Pa ena ki koze ladan. Alor, medam e mesie, bienveni lor nou. Alor, medam e mesie, bienveni. Meni la, on va dire. Medam e mesie, bienveni lor premie epizod de Koze Twa, nou podcast ki nou pe fer. E zordi, mo ena enn invite spesial, enn kamarad serye, enn frer lor podcast. Donk, medam e mesie, Akash Bugloo, lor nou plato. Mo kapav dir to full name? Non, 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 pa dir. Enn sekre. Enn sekre, ankor enn sekre. Akash Bugloo. Donk, Akash, mo donn dir, nou fer podcast, dir mwa ki nou pou koze. Donk, dan podcast, pena script, mo bann dimoun ki gete, pena script, pena nanye ki plan, pena nanye, zis enn konversasion. Alor, nou pa kone ki nou pou koze. Ki nou pou koze? Seki ena pou koze, selman to bizin koze twa. E zordi, seki interesan, seki dan premie epizod mem, mo amenn enn dimoun ki koz bien mwins, ek mo panse podcast la, se mwa mem ki pou koze, to pou nek ekoute la. Sa, podcast la pou al enn 3 minit, sa. Parey kouma taler la. Donk, nou koumans podcast la serye. Donk, boukou dimoun konn Akash, Akash selman toultan deryer kamera. E zordi, premie fwa lor kamera, mo anvi dir Akash mersi. Kifer mo anvi dir twa mersi, aster si to malin, kifer mo anvi dir twa mersi? Dir mwa to mem, koze twa, kifer? Non, me twa, kifer to panse mo anvi dir twa mersi? Akoz mo vinn la? Non, mo anvi dir twa mersi parski boukou dimoun kapav kone, boukou dimoun kapav pa kone, selman si zordi mo ariv a staz la, se akoz twa. Enn gran parti, se akoz twa. E konbien tan nou kamarad? Depi Lower, man. 7 an. Non, ki 7 an, ta? Sa, Lower, mo ti ena 17 an. Atann, dir Lower ki lane? Savedir 2015. Non, nou koz la. 2015. 2015, 2025, man. Fer ta 10 an la, lamitie la. 10 an, wi. 10 an milestone, beta. 10 an kamarad, ek sa 10 an la, bel parkour. Rakont mwa enpe, kouma dir, kouma nou zwenn, kouma nou konn nou kamarad, to kapav gagn dialog pou koze. Be, nou zwenn, sa la nou zwenn 2014, savedir. Wi. Savedir, nou ti pe fer Form 5. Form 5? Non, pa ti dan klas design. Non, ti pe, nou pa ti ankor koumans koze, selman. Wi, to ti dan klas sa, mo ti dan klas sa. Parski mwa, mo ti enpe, hein? Parski mo ti enpe, to konpran, yes, twa to ti enpe pli kalm. Seve ti tenn dan lamanier, enn pwin seve tenn, ti lamod sa lepok la. Twa to ti tenn koumsa. Non, pa ti pe tenn, man, to ti tenn koumsa, ta, to ena enn foto, to ti tenn, twa, sis enn bout, to ti get mwa, to ti fer pa. Wi, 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 wi. Sa, wi, wi. Wi, ti lamod sa lepok la, me tenn enn bout seve isi, apre, wi, lerla, fini Form 5, Lower, lerla nou koumans zwenn. Lower. Sa si Lower, kouma dir, kan nou rantre, tou bann kamarad, kouma ti deor, la ti res zot. Sa to pa ti kamarad la, twa? Savedir, mwa, seki inn arive, kan refer Form 5. Best student. Wi. Me mwa, mo'nn fer meyer zelev, mo'nn vinn la Lower, be tou bann kamarad ti pa aprann, tourn deor. Tourn deor. Be, aster kan mo'nn retourn dan klas dan zot, selman, mo dir, mwa, mo ti panse, wi, bizin transfer, sepa ki, selman, sa enn destin, mo panse. Parski si mo pa ti pou refer klas, to pa ti pou zwenn mwa. Si mo pa ti pou aprann, mo pa ti pou pase, mo pa ti pou vinn dan Lower, mo pa ti pou zwenn ar zot, mo ti pou kontign, mo dir, bann larout, bann kamarad ki, mo dir, pa bann vakabon. Wi. Se zis ki nou ti kontan amize, epi mwa, mo ti pe amize, mo ti pe aprann. Me mo pa ti pou zwenn twa, se mem, mo dir, parski kan to realize. Ave Production pa ti pou la, lerla. Ave Production pa ti pou la. Wi. Boukou dimoun kapav, sirtou bann zenn ki pe get nou, zot kapav panse si zot fer enn klas, zot pe refer, anfin, mo pa ti fail, mwa. Zis mwa, mo pa ti ase, mo pa ti aprann mem. Wi. Me pou boukou dimoun, to dir, to eswe, kouma dir, to dir, be, pa ariv non, be si mo pa ti fail, mo pa ti double Form 5, be, Ave Production pa ti pou zwenn. Wi, nou pa ti pou zwenn. Pa ti pou zwenn, e la parski se apre ki to koumans amenn kamera, to kokin, ba, se kamera. Non, mo ti pa fer promosion. Mo ti pa fer promosion kamera la. Wi, la nou ti pe shoot. E la, mwa, mo ti kontan fer grimas. Twa, to ti pe nek, to ti enn sovaz, to ti pe, mwa, mo ti rekord tou, to ti pe rekord, to met sa lor Facebook. To rapel premie video ki ti fer? Singam. Singam. Al kas robine. Anfin, robine la ti deza kase li. Nou, mwa, nou ras li. Wi, to bizin dir, bon, atansion, mo met case dan government property laba. Afer la ti deza kase, tou robine ti kase, mo fer. Wi, sa laboratwar la, seki bann kamarad ki pe get sa, bann kone sa laboratwar la, ti enn mari, mari laboratwar. Donk, nou fer lekol. Apre lekol, lerla, liniversite, nou ti apply ansam? Non. Liniversite, nou ti al liniversite mem lane. Non, to ti fini rantre, twa, la, apre mwa, mo'nn apply. To'nn apply, wi. To ti fini al liniversite UoM. UoM, mo ti rantre. Lerla, mwa, mo'nn rant UoM apre. Lerla, mwa, mo Mo krwar de zour, to ena kour, apre to dir, "Ah, fer foot." Akoz, wi, bann la avoy mwa, enn lot zistwar net sa. Lerla apre, to'nn arete UoM. Lerla nou al apply ansam UTM. UTM. Lerla UTM, mem kour nou ti apply. Wi, to ti apply pou sa. Graphic design mem. Cinematography, to ti apply. De kour nou ti apply. Wi. Selman, pa kone, mo aplikasion pa'nn rantre zame. Wi, sa si nou kapav dir, ler twa to'nn rantre. Mwa, mo rantre, wi. Sa si nou kapav dir ki, kouma dir, bizin krwar dan destin, parski si liniversite, si mo ti rantre, mo ti fer konbien, 3 an, 4 an. 3 an, wi. Sa progre, kapav dir, sa progre ki mo'nn fer pandan sa lane la, kapav mwa ti pou soz. Wi. Mwa ti pou destin. Destin enn gran zafer, si to kalkil bien la. Lerla, kour fini. To kour fini, reprodiksion koumans zigzage inpe. Lerla touzour, lerla nou koumans rant dan biznes. Wi. Lerla, premie biznes ki nou fer, se Wedding Cinematic Universe, Wedding Cinematic Universe. An pasan, bann dimoun ki pe marye, bizin videografer, ayla, mwa Kakas, video, foto, Wedding Cinematic Universe, lor Instagram, nou plug in nou biznes mem. Wi. Lerla nou fer biznes, premie biznes, lerla nou fer nou deziem biznes sa. Wi. Apre, konbien biznes nou ena ankor? Nou ti ena avan ankor. White. Wi, ti ena White Clothing, White Clothing. Ki ti enn flop. Enn flop, wi. Nou eseye selman. Nou eseye, nou eseye partou. Nou eseye partou. La, nou ena ankor de biznes ki nou pou fer, me nou pa pou kapav dir, wi, aster la, parski sinon, mo dir pou gagn lizie. Me 10 an, 10 an parkour, enn, boukou zafer nou fer, selman. Boukou zafer nou fer, nou eseye, fer sa, fer lot, sa pa marse, fer lot. Boukou, boukou. Me mo panse sel dimoun ki, kouma dir, ki krwar dan mwa, li inpe plis, se twa. Dimoun ki krwar dan mo bann lide sirtou. Akash, bizin fer sa, bizin fer sa, Akash, bizin. E mo panse, nou PSI, kouma dir, nou al bien. Parski mo vizion, to fini konpran li, mo explik Akash bizin fer sa, fer sa, e to fer li alalet, to dir mwa, ala koumsa. Parski, to rapel, ti ena enn konpetision, MFDC, lerla ti ariv enn moman kot twa to ti pe fer to fim, mwa, mo ti fer mo fim. Wi, wi. To ti al fer Oven Kanal, sa la. Wi. Finalman, kouma fim pa ti rantre pou twa. Wi, pa ti rantre. Pa ti rantre. Me la, mwa, mo ti fer enn sel, mwa. Non, nou ti fer de, enn ti rantre. Wi. E la, finalman, nou realize ki nou bizin travay ansam. Bizin travay ansam. E nou espere ki nou pa gagn lizie apre, kouma dir, parski la nou met sa online, bann la dir, me bann kole sere. Bann dimoun soude, sirtou bann parkour nou ti pe al fer, parti Flacq, tousala. Hein, donk, si nou ena pou koze, hein, la. Wi, boukou zafer. Pa kestion, boukou zafer pou koze. Pa kapav dir, pa kapav dir. Kamera, pa kapav dir sa. Boukou la, sa 10 an la, vedir 10 an non-stop, kouma dir. Wi. Pena, se pa enn lane nou pa'nn gagn dialog, parski ena bann kamarad nou frekante, apre, pa kapav arete. Pa gagn dialog enn semenn, semenn, apre enn semenn nou pe rezwenn. Nou pe rezwenn, ek pandan 10 an la, boukou zafer, boukou plas. Boukou plas inn ale, retourn lakaz gramatin. Wi, dormi, soule. Dipin goul. Mo ti resi gout dipin la, se vre. Mo ti resi goute. Non, non, ena boukou zafer ki nou pa kapav dir pou podcast, parski, biensir, nou ena bann zanfan, nou ena bann fami ki pou get sa. Nou konn nou bizin fer enn version, kouma dir, unedited, uncut, uncut, peye pou gete. Non, lese, lese, lese. Hein? La si, la si, non, la si, non. Sinon, apar sa, lavi ki dir? Lavi, kapav dir pa an plas, pe galoupe. Pe galoupe. Sinon, felisitasion pou to nouvo job, ki to pe rantre bien, non, biensir, kot sa, tousala, me to nouvo job, to nouvo parkour ki pe koumanse, to pe kit mwa ater. Ki pe kit twa ater? Non, me mo bien kontan. E to ed mwa boukou. E mo kone to pou la mem, twa, malgre tou, mo dir ki to pe al fer enn nouvo parkour. Bann responsabilite ki pe atann twa. Responsabilite ki pe atann twa. To kone toultan, mo la pou siport twa, e twa osi toultan to la. E mo kone to pou la, mwa, mo kone kan to bizin mwa, kan mo bizin twa, kan to bizin mwa. Mwa, mo toultan prezan, mwa. Kan mo bizin twa, we, Akash, nou bizin lamer. Sa bann sesion lamer la, sa mons sa. Sa bann terapi pa koze. Mo dir, kouma nou santi nou, kouma dir, inpe perdi dan lamer. Nou, kouma dir, nou rebranse, rebranse la, we. Sa kout inn marse. Mo krwar biznes soz la, si Zis apart kan nou pa ti al lamer, kan nou ti al lor bis stop, sa, kan ti pe pans pou sanz kou la. To rapel? Wi, wi, wi. Ti al pran ler. Alepok la, pa ti ena transpor. Pa ti ena transpor. Nou ziska lamer, nou al kas enn poz, sa bis stop. Wi, koz enn kout, kouma dir, ki pou fer. Selman tou desizion nou pran, kouma dir, ziska ler, kouma dir, petet bann, bann major step, kouma dir. Bann bon desizion. Parski AB Production la, si, boukou dimoun pa kone. Be AB Production, nou ti rod enn non, anfet, nou. Wi, enn non. Nou dir, "Ah, Zakas, nou rod enn non." Twa mem la, to ti dir, to non koumans par A. AB, mwa osi, AB. La ki fer pa dir AB, AB Fotografi. AB Fotografi, wi. Lerla, nou dir, "Be non, aka, nou aka, be nou fer video osi, li bizin, pa kapav met foto enn video." Wi. Nou dir, "Met production." Aster, kan met production, nou al rod lor internet, deor ti deza AB Production, sa, se enpe pli malin sanze. Wi. Nou dir, "Non, se enn S, AB Productions." Wi. Depi sa, nou ale, be selman, ler nou ti fer AB Production, nou ti fer li, kouma dir, pou tir foto, pou filme. Li pa ti vinn, kouma dir, nou pou fer video lor sa. Wi, alepok, avan nou koumans. Lekol la, nou pe koz lekol. Avan koumans fer video la. Wi, nou dir, nou pou fer enn sanse enn bwat production, nou pou fer foto. La, finalman, kan nou fer paz YouTube, channel YouTube, la, nou met li AB Production. Me kan mwa, mo anvi kone, kouma dir, kan mo dir twa, wi, be Akas, to kone, mo ena enn lespri, nou fer YouTube, alepok la, personn pa ti pe fer, ti dir, wi, be nou pou fer li, pou gagn subscribers, nou pou gagn 100 000 subscribers. Wi. Ale la, ki pas dan to latet, me kan twa, ki to'nn panse, kouma dir sa? Be, mo dir, wi, nou kapav fer li, kifer non? Si deor bann la pe kapav fer li, pe gagn zot subscriber, mo dir, be nou osi, nou bizin resi ariv a nivo la. Ti enn risk selman. Wi, non, to ti krwar, swa to dir, sa, li pe fou, li pe panse. Non, mwa, mo ti krwar, mo dir, nou eseye, nou gete kot arive. Parski alepok la, ti ena zis mwa ek twa. Lerla, trwaziem dimoun, deziem dimoun ti koze, ti Rowen, mo dir, Rowen, mo ena enn proze. Anfet, proze inisial, pa si to rapel, ti fer bann video adventure. Swadizan dir, wi, nou pou sorti ant bann kamarad, nou pou al fer, sipa, nou pou al fer vlog. Wi, bann skydiving, sipa ki, sipa ki. Wi. Li pa ti vreman dan le short film, malgre nou ti fini koumans fer bann short film, nou gagn award. An pasan de la, to rapel, zour, mwa ek twa, nou pran bis, nou ti al Swami Vivekananda, non. Rajiv. Rajiv Gandhi. Wi. Nou film selekte, nou gagn 50 000 roupi. E nou al par bis, wi. Award function fini, mo krwar 7 er, 8 er, kan nou sorti, nou 7 er edmi, wi, 7 er edmi. Enn sek 50 000 roupi dan nou lame, nou pena transpor. Nou pena transpor retourn lakaz, man. Ti mons, e nou marse, marse al lor enn bis stop, pa gagn bis, sa nou resi gagn bis Curepipe. Curepipe sa, Phoenix. Phoenix, twa pa ti pran nou. Curepipe, sa. Ase pa Curepipe, pa ti pou gagn bis mem laba. Wi, non, pa Curepipe, ta pa ti pran nou ronpwin. Wi, nou ti gagn bis Curepipe, lerla, mwa pa nou dir, pran nou Phoenix. Wi, e ankor nou bel manier, nou pe tir foto, nou, sa si bon kamera, kamera gro DSLR, nou pe tir foto, sa se sek 50 000. E selfie ar kamera la. Selfie ar kamera la. Wi. Selman, 50 000 la, si nou bien servi li, anfin, pou pa ki to'nn fer, twa, mwa, sa, so, la, nou met, lerla ki nou fer studio, wi, enn plas. Te met li lor kamera. Kamera, mo'nn aste, par egzanp, mo'nn aste softbox, softbox, ti met aircon. Wi, SIM, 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 soz. Anfin, trase, koupe. Selman ti enn mari lexperyans sa, wi. Lerla, ti plizier soz, selman, toultan kan ti pe pran par, nou ti pe gagne. Nou ti pe gagne, nou ti pe gagne. Sa bann de challenge. Wi, pa pe gagne. Lerla, finalman, kouma dir sa, si tou zafer ki nou rod fer, ofet, aster malgre nou pa pran par dan bann konpetision, me ofet, tou zafer ki nou rod fer, inn pran nou letan, lapenn, selman nou reysi. Wi. Sa ki pli inportan. Nou ti pa fer lekou, lekou gagn, lekou gagn. Nou pa'nn zet zarm, nou kontign mars ar li. Dan tou zafer, ofet. Tou zafer, pou subscriber mem, ti, nou dir, si nou resi ariv 5000, nou kontan, wi. Nou ariv la 10 000 tou. Wi, sa ariv 10 000, lerla sa nou mari fet ti fer, wi, 10 000 la, sa, Zot tou ti prezan. Wi, wi, zot tou ti prezan. Darren, Rowin. Wi. Tou ti prezan. Samem sa, twa to ti avan, lerla mo al koz ar Rowin. Rowin ti fek fini kour, so bann kour. Li ti enn bizou. Li ti enn bizou. Wi. Bizou, li rantre. Li dir mwa, be, li fek fini lekol isi, be, tanka li pou vinn fer enn ti letour. Lerla, nou ti pe fer Royos. Lerla, nou pans Darren pou fer enn video, lerla, li dir li interese li isi. Wi. Lerla, Nelly si ti pe sorti leson, ti ankor lekol, sorti leson, ti vinn get mwa kas enn poz. E Nelly si inn interese. Inn interese. E group la inn kre koumsa mem la. Wi. Parski de baz, mo ti pe rod bann dimoun. Mo ti al get bann lezot kamarad, mo dir, "Wi, mo ena bann proze." Alepok, bann kamarad leson, et cetera. Mo dir bannla, mo ena enn proze pou fer sa, pou fer sa, fer sa, e bannla ti dir, lespri la ti paret fou, ti paret extrem. Savedir, nou, alepok la, to pou fer 100 000 subscribers, ti paret extrem. Wi, non, nou pa ti pe viz 100 000, nou ti pe viz 10 000, 10 000, nou. 10 000 maximum, 10 000, touzour. Me ti paret boukou alepok la, 10 000 subscribers, wi, boukou. Dir sa bann dimoun pou al subscribe la. Nou pa konn personn, personn pa konn nou. Wi. Nou bizin debous par noumem, lekipman nou ena, knowledge nou ena, nou fer tou. Me pa ti fasil, be wi, be bann kamarad ti refiz, mwa, non, parski pa ti interese, be swa lide la ti paret tro vag, wi, non, non, be sa lekip ki'nn kre la, se enn lekip damitie, enn lekip ki ti kontan fer li. E se gras a lekip la ki, mo dir, sa inn monte, nou vini. Me malerezman ki nou pa'nn resi tini li akoz nou pa'nn trouv enn mwayin pou kapav. Wi, parski lavi, nou tou kone lavi, ariv enn ler, nou bizin debriye. Sakenn gagn so responsabilite. Sakenn so responsabilite. Malgre nou zwenn bann enn dekout, me selman seki sagrinan ladan, se ki nou'nn fer kiksoz, ena enn de inn inspire par nou, nou koumanse, me la, apre sa, mo pa trouv relev. Wi. Mo pa trouv, se pa enn deziem AB Production, me pena enn lot lekip ki, koumadir, inn monte, e mo panse sa kapav akoz TikTok si. TikTok, ena boukou, boukou bann zenn fer video, zot konsantre zot lor TikTok, me YouTube se enn meyer platform. Wi, se enn meyer platform. Parski, dizon, TikTok bann. YouTube mem la. YouTube mem la. Wi, se To konpran? Me mo panse bann content creator ki pe get sa podcast la, biensir, zot bizin fer de sort ki zot kapav, kouma dir sa, met zot prezans inpe partou. Sirtou YouTube. E YouTube pa fasil pou gagn subscriber. TikTok li fasil. Me scroll, YouTube, scroll, YouTube, to bizin al rode. Wi, YouTube pou to gagn 100 000 followers lor TikTok, et cetera. Aster la, wi, pou mwa gagn 100 000 followers lor TikTok, ti mari fasil, banal. Me pou gagn 100 000 subscribers lor YouTube, pou gagn Aster la, li vinn difisil. Li tight. Aster la, si nou mem la kre enn lot account, ma, li pa pou resi. Non, li pa difisil, li. Li pa difisil, parski tou depan to content. Get ena Jérémy ki pe fer Pop the Balloon. Wi. Ena lemision ki mo pe fer la. Me lemision ki mars bien, parski content la, se interesan, nouvote. Dayer, ti telefonn mwa, ti pe koz, ti pe koze, li fer YouTube, tousala. Me li marse. Sa YouTube la, tan ki to amenn content, tan ki to pou mete, get dimoun si interese ek nou podcast. Nou tou kone ki podcast la pou gagn mem kantite views ki sakenn so lodians. Me pou ena bann dimoun ki pou interese konn zistwar, pou konn twa, pou konn bann invite ki pou vini apre, zot pou get li. Wi. Bann lodians inpe pli mature, ki anvi konn inspir zot, tousala, zot pou kone, me si to konn algorithm la, to kone ki pe demande, to konn fer to content. Pou vini. Pou ale. Get nou fer fim Demon, nou gagn boukou views. Wi. Me nou ti kone ki Demon pa enn fim ki dimoun pou gete, res gete, bann video komedi. Zot res gete, zot res gete, zot res gete. On and off, dimoun pou gete. To konpran? Me Demon, ti enn fim ki fer boukou views, me se, to kapav get enn kout, de kout maximum, wi, sa trwa kout. Apre, to pa pou get li. Parski to fini konn zistwar la. Fini konn zistwar. Tandis ki enn video komik, to kapav res gete, sa se li short video, to kapav gete. E ziska ler, sa ki vinn, ki pli inpresionn mwa, ena bann video ki nou fer depi avan, bien avan, nou fer 4 an, 5 an, bann zenes ti pe get nou alepok, zot inn grandi. Wi, zot inn grandi aster. Me selman, seki pli inpresionn mwa ladan, se ki bann zanfan aster, zot ankor pe get li. Wi. Ziska ler ena bann zanfan pe pase lor sime. Wi, atansion, atansion, regard li. Wi. To konpran? Savedir, zenerasion de zenerasion. Santi nou vie, parski kan mo zenn la, mo, ou? Wi. E, mo, tay. Me vremem, mwa, kan mo ti koumanse, mo ti ena 20 an. 20 an, mo ti fer mo aniverser 21 an dan studio. Savedir mo ti ena 20 an par la. Ouais. La mo'nn ariv 27 an, biento 28. Ouais. Mo'nn grandi, be aster bann seki ti ena sipa 10 an la, zot inn gagn 18 an, mo'nn vinn adilt. Biento, aster seki pe ne la. Biento to pe gagn 30 an. Ouais, pa bizin to dir mwa. Pa bizin to remind mwa, mo konn mo lane nesans, mo konn mo dat de nesans, dat de nesans, mo konn. Enn short reminder, hein. Non, pa bizin remind mwa. Deza mo bann seve pe koumans vinn blan, aster, mo vinn vie. Me seki dimoun pa kone, seki mo tenn li blan. Purpose, sinon paret tro zenn. Me ala inpe nou parkour pandan 10 an, e mo pa krwar li pou arete, parski mo pa krwar kan to pou gagn fam, to ena fam. Sa, mo pa kapav dir devan kamera. To pa anvi dir, hein? Non. Eski mo kapav dir, mwa? Si to ena, to pena. To vinn rouz? Non, ta. Non, nou gard li prive. Nou gard bann zafer prive, ouais, bann zafer, non, bann zafer bizin gard prive. Bann zafer prive, parski mo kone dimoun met lizie, tousala. Sa bann lizie la, sirtou. Kapav to ena fam, kapav to pena fam, kapav to fini marye, kapav to ena zanfan. We never know. Nou pa pou kone. Kan ariv zour, zot trouv Akash ek so zanfan lor semin. E la, me ayla, ayla, mo panse nou'nn koz boukou. Ena boukou zafer ki pas dan mo latet, be si nou koumans koz lor sa, li pou al mari, mari long. Mari long. Me seki pou fini li, se malgre enn podcast, me nou reviv inpe nou bann moman ki nou, ouais, depi 10 an. 10 an. Ti bizin koup enn gato, enn sanpagn e tou, atann. Hein? 10 an. Parfe, non, voilà. Hein? Dan de trwa mwa ankor. Dan de trwa mwa ki de, hein? Be dan aniverser. Ah, bon, aniverser ki pase. Ah, la, se vremem. Non, atann, atann. Zot, ofet, pa zis twa, tou bann kamarad ki, non? Zot atann zis mo aniverser, zot. Lerla ki pou met enn program, lerla ki pou fer kiksoz. Zot, zot aniverser, pa pou tann zot. Zot atann mwa mo aniverser. Eh, mo aniverser, mo pa atann vini. Oh. Ah, mari serye. Ouais, mari, mari top. Nou res koz inpe lor nou lavantir. E sa nou fer montaz sa video la, la. Bam. To, ouais. Pa gagn letan. Sinon, mersi Akash, to'nn vini, premie invite. Mersi, to anvi ki tomem ki premie invite lor sa podcast la, parski to enn dimoun ki ti la depi premie zour, ki'nn siport mwa depi premie zour, to dimoun ki ti la, ki'nn koumanse. Donk la, le premie podcast, to toultan deryer kamera, la to vinn devan kamera. Apre enn mari lepok, malgre to'nn koz tigit, pa koz, ofet, non. Pa koze, me boukou dimoun pou apresie, pou konn twa inpe plis, pou konn lamitie inpe plis. Ouais. Parski defwa, kan mwa, enn zafer ankor nou azoute, kan mo ankoler mem la, sipa nou fer enn travay, enn lot dimoun si pou trouv mwa, kapav pou dir, sipa pou lev ar mwa, me twa to kalm. Malgre to asiz enn de kout kan to gagn ner, me sakenn nou konpran, nou kamarad. Ouais, nou konpran, ofet. Nou kone, sipa kan to pe ankoler, mo pran sa ar twa, kouma mo pe ankoler, to pou les mwa trankil. Sakenn nou konpran. Mo krwar mo fam mem pa konn kontrol mwa otan ki. Ki to pe koz dousman, li pou get video la, li, kan li fini post. Hein? Li fini get video la. Ouais, la, li pou avoy enn mesaz, ki to pe dir, ki to pe dir, ki to pe dir. Oh, bon, sa se enn lot problem. Donk voilà, mesdames et messieurs, nou ariv lafin, nou koz tro boukou parski nou koz boukou e nou partaz boukou. Ek mo espere zot inn aprann inpe lor nou lamitie, nou fer enn bon konversasion. Mo espere zot inn kontan video la. Pa bliye like, comment, share, subscribe, parski aster nou pe al 1 milion subscribers. 1 milion, nou ale aster, direk 1 milion la, hein. Eh, sa la. Non, nou pou ale, pa pran 10 an, 20 an, nou pou ale. Pa bliye like, comment, share, subscribe. Comment ki invite zot anvi. Nou deza ena lalis ki ready. Me zot, pa bliye comment ki bann invite zot anvi dan nou podcast, parski samem pou vinn number one podcast in Mauritius. To kone kouma dir bann zafer koumsa, son la dan pena bare, hein. Ouais. Sinon, ala, nou kontign fer nou larout, nou lamitie, nou kontign debriye, hein. Ouais. Sinon, ala, serye. Let's go! And it's a wrap, mesdames et messieurs. Koze Twa.